ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه وعن المثيل وعن النذير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، الذي بنعمته تتم الصالحات، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وشفيعنا عند ربنا محمد رسول الله، صلوات ربنا وسلامه عليه، طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها. اللهم فصل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ونبيك سيد الجر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الأخيار، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، تدمنا وني دي متسوغو، تدمنا وني ومتفبلا، تدمنا وني زمتنا مبعو alaafee nyɛla ni'ima timsili ti Duuma Naawuni tim musulimi kam alaafee. Bari kam ŋun tibira, ban be ashibitinim ni tibira, ban be tiŋkpansi tibira, ban be yinsi tibira, ban ye sitira pa bi barigu zuɣu, bari kam n Duuma Naawuni akwai nyɛ Duuma so ŋun tiri alaafee. Naawuni tim bari kam alaafee. An zali shɛba ni bi bi lahi yɛn yiɣisi barigu maa ni n Duuma Naawuni ti suhira timba bahindi suŋ. Naawuni timba bahindi suŋ, Duuma Naawuni timba bahindi suŋ. Suhira n Duuma Naawuni n tiri ti kpiimba alladhina sabaquna bil iman, ban daŋ tooni chaŋ kiyama ni nyɛ Naawuni yɛlimaŋli tibo. Duuma Naawuni ti suhira ban be a ni'ima puuni pahim ba ni'ima, ban be suhudoo ni Duuma Naawuni pahim ba suhudoo, ban be fitina ni ka be azaaba ni Duuma Naawuni zom ba nambɔɣu baligim li tiba, Duuma Naawuni yihim ba ni puuni. Ti suhuri Duuma Naawuni tiri ti ba, ti yaba, ti daalifa kpɛma afaajura Naawuni tili o taali. Naawuni zom o nambɔɣu, Naawuni chɛ ka di nyɛla o vuhiya. Afaajura paɣaba shɛba chaŋya, wa bihi shɛba chaŋya, Duuma Naawuni zom bɛ zaa nambɔɣu. Naawuni laɣim bɛ ba aljannatul firdausi puuni. Dundɔŋ maa Naawuni guli li titi. Ti ba ti daalifa Haji Umar Nyɔani, ni ti ba ti daalifa Zamiɣili Mam Adam, ni ti ba ti daalifa Haji Isa Bello, ni ban zaa daa pahi bɛ zuɣu ka daŋ chaŋ Duuma Naawuni sani, Duuma Naawuni zom ba nambɔɣu. Naawuni chɛ ka di nyɛla bɛ vuhiya, bɛ paɣaba ban doli ni bɛ bihi ban doli Naawuni zom bɛ zaa nambɔɣu. N Duuma Naawuni laɣimmi bɛ zaa sa Jannatul Firdausi puuni. Lala ka ti lahi suhuri tiri ti daalifa kpamba Sheikh Said Abubakar Zakaria, Sheikh Tanko Abubakar Ishaq, Sheikh Abdussalam Ahmad. Ti suhuri n Duuma Naawuni tiri ba Naawuni timba alaafee. Bɛ puuni ban bi wum bɛ niŋgbuna nyaɣisim n Duuma Naawuni ami ba, Naawuni timba alaafee. Bɛ puuni ban mali alaafee n Duuma Naawuni pahim ba alaafee. Naawuni guli bɛ nyɛvuya titi n Duuma Naawuni chɛ ka ti mini ba zaa beli tab chaŋ katiŋa. Naawuni guli bɛ dundɔna tiba ka gu bɛ iyali tiba. Naawuni timba nasara dimli zuɣu. Lala ka ti niŋdi adua n tiri ti mabia Mr. Kamil Chandiba Enterprise. Yuun gbalim bala ka o kuri liɣiri ka di kanna pɔhim zuɣu ka n Duuma Naawuni daba wumda. O na bi yɛn ni di wumo, n Duuma Naawuni di lahi chaɣiri wumo. O daabiligu maa Naawuni yɛligim li ti o, n Duuma Naawuni tim o ariziki o ni bi tɛhiri shɛli. Naawuni larigimi o ka sa chɛ ka alijanna nyɛ o sanyoo. Wa ba dɔɣiro o chaŋ kiyaama alahiʒaabu kari chɛndiba Naawuni chɛl o taali. Naawuni zom o nambɔɣu. N Duuma Naawuni chɛ ka di nyɛla o vuhiya. Ŋun ti ma bia maa, o yoli niŋla suuna. N Duuma Naawuni, ti suhir a Naawuni guli bia maa ti ti. Bihi maa zaa Naawuni baam ba ti ti. Ka ti lahi niŋdi adɔɣa n-tiri ti ma bihi ban kanna ti kpuɣiri li ka n Duuma Naawuni daba nyɛla Abdulwasi ni Abacha. Ti suhiri n Duuma Naawuni tiri ba Naawuni tim ba alaafee. N Duuma Naawuni pahim alibarika bɛ nyɛvuya ni, bɛ zɔnzo n-gili puuni sarati balli kam Naawuni guli ba ka chɛ li. Abdulwasi yoli niŋla suuna Naawuni baam bihi maa ti ti. Maimuna n-ti pahi wa biɛli beni, Naawuni zom bɛ zaa nambɔɣu ka ti ba alaafee. Naawuni baligim bihi suŋ ti ma maa ka o mɔɣisi ba. Ŋun ti ma bia maa mi n Duuma Naawuni baligim biɛhigu ti o ka o lihi ba. Zaa Radio ti niŋdi adɔɣa tirili ni Zaa TV. N Duuma Naawuni Alhaji Mahamad Naawuni tim o alaafee. Naawuni pahimi alibarika wa nyɛvili ni. N Duuma Naawuni tiŋgbani titalli ka o be maa tim o saha ni nasara ni yurilim. Naawuni baligim biɛhigu ti o. O paɣa daa nyɛla ŋun kɔŋ o nyɛvili Naawuni chɛl o taali. N Duuma Naawuni zaŋ o nam bɔɣ o. Naawuni chɛ ka ti daa dɔɣi paai ba. Paɣiba ban beni ni bihi maa n Duuma Naawuni baam ba ti ti ka niŋ alibarika niŋ bɛ puuni. Zaa Radio ni Zaa TV tumtumdiba zaa. Ti suhuri n Duuma Naawuni tiri ba Naawuni tim ba alaafee ka pahi alibarika bɛ nyɛviya ni. N Duuma Naawuni guli ba ka chɛ din yɛn nyaŋ ba. Sagani TV n-ti pahi NTV n-ti pahi Zaa TV ni Saha TV ni Iman Da'wa TV. Ti suhuri n Duuma Naawuni tiri di zaa ni TV shɛŋa din pahi. Naawuni guli kpatuɣa maa ti ti. Di tumtumdiba n Duuma Naawuni yolisim ba ka niŋ ba katari. Naawuni niŋmi ti zaasa katari. Mabi Musulimi ti labina yaha ni ti ti lahi yɛli yɛtɔɣa zaŋ kpa yili shɛli din nyɛ Daarul Ghuruur yɔhi yili. Di nyɛla yili shɛli n Duuma Naawuni daba yi bi niŋ zaɣa ni dina bɛn yi yili maa puuni ka bi gbubi binshɛɣu chani Kiyama. Nyɛlinyɛli be di ni, pɔɣipɔɣi be di puuni, ni'manim maa yaɣiya muhadaraat, daadama yi kpalila lala yɛla ŋɔ puuni ka ti paagi n Duuma Naawuni na ka ka binshɛɣu Naawuni sani ka di nyɛla bɛ yɛn labila Naawuni sujee puuni, wa dhalika khusraanun mubiin. Kɔhilu din yi polo zaa m-bala. Daadam ʒini dunia yuun 40, yuun 40 hal zaŋ chaŋ ka ti yi dunia maa puuni n-labi n Duuma Naawuni sani na ka bi gbubi binshɛli. Wallahi m mabia a yi di bi kana dunia di di so. M mabihi musulinima, yili ŋɔ maa nyɛla yili kpiɔɣiŋgu yili kpiɔɣima puuni. Yili ŋɔ maa nyɛla yili shɛli daadam yi bi maagi o ni di puuni, o ku baŋ o Duuma Naawuni viɛnyɛla. A mi yi yili maa puuni ka bi baŋ Naawuni ka paagi o, La ilaha illallah, a nyɛ zuɣu biɛɣu. N Duuma Naawuni daba puuni shɛba, bɛ gbubila Naawuni alikauli kaman ban bɔrila dunia bɛ bi bɔri kiyaama. Wa bi dihi tabili ni kiyaama maa beni. Wa tuuntumsa n-wuhiri lala, wa yɛtɔɣa n-wuhiri lala, wa biɛhigu n-wuhiri lala. Bɛ yindi ka o ti yɛn nya ka biɛhigu maa taɣi ti o ka o bi lahi mi o yɛn bɔbili gbaai shɛli. Afanim yɛliya, Naa yɛn baŋ ni dunia pala yili, naa kpahimmi yɛla dibata. Naa yi kpahimmi yɛla dibata maa, a yi bi baŋ dunia a ku lahi baŋ li yaha. Piligu, Naa zaŋmi a hankali sɔŋ yuli a mini ban beni ka bɛ dah Chiyaama chandi, wula ka bɛ yi dunia maa? Kpahimmi dimbɔŋɔ maa nya, wula ka bɛ yi dunia maa? Bɔ ka bɛ mali yira? Bɔ bɛ gbibi yira? Din ka bɛ tum ka yira? Kamina ti yuli ba. Dabisili shɛli Duuma Naawuni daba ŋɔ maa ni yiri dunia ma bee Musulimi, bɔ ka bɛ gbubi yi dunia maa puuni ka labi ni bɛ ti doli zimsim shee? Wallahi chɛɣu tɛha mala. Dabisili shɛli Duuma Naawuni dabili ni ya chɛbisi dunia, dabisili shɛli Duuma Naawuni dabili ni ya yi dunia, dabisili shɛli Duuma Naawuni dabili ni ya baŋ ni dunia pa yili m-bala. Subhanallah, o sheerila gballi puuni. Mabihi, ka a yi dunia shɛli a ni daa be di puuni n-dooi Naawuni Matinasi zuɣu maa. Kpahimmi ban yi maa piligu maa, ban yi piligu maa, kpahimmi ba ka a nya. Bɛ duu gariti maa, yaɣa gariti maa lahi be lala bini do shɛŋa bini daa do di zuɣu maa, Al-Marish, bɛ yi nti lahi doni di noo zuɣu. Duri maa puuni air condition nim daa beni mi. Lala air condition nim maa gbala maa ni ban chaŋ ti doya maa na air condition beni. Duri maa puuni bɛ tabila tiles. M ma bihi musulinima mɔrimi daa yɛli ma Naawuni zuɣu carpet di do gbala maa ni. Tɔi baŋmi, baŋmi dunia ŋɔ, baŋmi yili ŋɔ pɔi ka naan yi yili maa puuni. Dama Naawuni dama yi dunia maa puuni zaŋ a hankali kpahim ban yiri maa, wula ka bɛ yi? Wula ka bɛ yi? A yi bɔri ni a ku nya li, luɣa dibayi. Kpaŋm a maŋa ka a nya n Duuma Naawuni dabili ŋun yɛn labisi amaana din nyɛ nyɛvili n-ti n Duuma Naawuni ka a nya o halli, ka a nya o biɛhigu. Ka a nya o ni talindi shɛm, ka a nya o ni ŋuhiri shɛm, ka a nya o ni ŋmeeni o maŋ shɛm, a ni baŋ ni yɛla be tooni. Ŋɔ maa yi bi saɣ a waazu, waazu din lee lahi yɛn saɣ a yaha. Ŋɔ maa yi bi niŋ a waazu, din lee lahi yɛn niŋ a waazu. Yuli mini Duuma Naawuni dama ni yiri dunia. Di zuɣu afa so yɛliya ni a suhu yi kuui. Ka suhukuuntali maa paai tariga, ni a kpaŋ maŋmaŋa ka a zaya n-nyɛ n Duuma Naawuni dabili ni yiri dunia, ka a nyɛ n Duuma Naawuni dabili o ni yiri dunia shɛm. Di ku yɛn kamina ti paagi ka bɛ kpuɣi nuu maa bahi ŋɔ ka di labi lu. Di yɛn kamina ti paagi ka bɛ gbaai gbali maa m-bahi ŋɔ ka di labi lu haraka n-naaya. Yili m-bɔŋɔ, m mabihi, zomiya Naawuni dabiɛm. Yɛla ŋɔ maa m mabihi Musulmindima Naawuni daba yi bi labina ti baŋ li viɛnyɛliŋga bɛ ku lahi baŋ li. Luɣili din pahiri ayi, kpaŋ maa maŋ ka a nya bia mali daadam shili ni a zaa o kum nyaaŋa, bɛ suug o kom naai, bɛ niŋ o kahiŋga ka a nya bɛ ni yɛn zaŋ o n-ti sɔŋ luɣ shɛli polo. Ŋɔ yi bi saɣi waazu, waazu ku lahi niŋ a anfaani. Waazu ku lahi niŋ anfaani. Ka a nyamiya zaŋ Duuma Naawuni dabili din pahiri ata m-bala n-sɔŋ gballi maa ni m-kpe bulokunim lim so, ka bɛ kpe bulokunim lim so simnim la, zonim la, ka bana n-wuhiri voya ka bɛ ŋarita. Yili ka o yi loori yili maa, a baŋ ma bihi musulinima yi ku zaŋ dimbɔŋɔ maa baŋ dunia. Yaquluuna li laa tab'ud wa hum yadfinunani, ka a zɔnim maa yɛra, Ni a ni niŋ ka dim ni bana, wula ka a chɛri ka chɛri ba? Amaa ka bani n-sɔŋra, bani n-zimsira. Yɛla ata ŋɔ, daadam yi bi nya waazu di puuni, o ku lahi nya waazu yaha. Zuŋɔ m mabihi Musulimi, N Duuma Naawuni dab shɛb ban daa pii dunia ka zaɣisi Kiyaama, bɛ yɛtɔɣa ka ti yɛn yɛli, Bɛ nyɛla niriba ayi ban taarihi yi polo ka ti yɛn karimi yino din zuŋɔ nyɛvili yi bi tumdi hala ka ti karimi yino maa din bakɔi din kanna, wa la'alla ka ti palli lala bee ka ti tuɣi yiŋga pahi ka chɛ lala. Yili ŋɔ pa yili m-bala. Dama Naawuni daba daa piila bɛ shɛba daa piila dunia ni di ni'manima, ka dam n Duuma Naawuni ni yɛli ni Kiyaama bɛla, bɛ bi bɔri li. Bɛ paɣiya ni bɛ deegi bɛ di bɛ maŋ dunia ŋɔ ka chaŋ ti kpe Naawuni sujee puuni, dimbɔŋɔ maa mi m-beni gari bɛn biɛri zaa. N Duuma Naawuni dabili daa beni, Tha'laba, Afanim yɛliya. Naba daa nyɛla Sa'alaba babayi, yino maa daa nyɛla mu'min ka ŋumbɔŋɔ maa nyɛ munafik m-be munafikinim puuni. Lala nir ŋɔ o daa kala Annabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sanna, domin lala nir maa bɛ buɣisiya ni Annabi daa yi n-no shɛli o nɔrimi. Annabi yi zali shɛli, Saalaba daa yi be o yiŋa, o yi bi yuuni Annabi Muhammadu o ka suhudoo, o ni ku yu o ashee ʒiɛbu dini. Saalabatu daa malila o ni bɔri shɛli, ka n Duuma Naawuni dabili maa ka o niŋ jiŋli mulaazama halli ka bɛ ti booni Hamamatul Masjid, jiŋli ni ŋmambila. Saha shɛli kam jiŋli ni, ashee o ni ʒiya maa zaa, lala jiŋli ŋɔ maa ni din kam beni maa, di ka suhu maa ni munafiki mi halli m-bala. Di bela noli ŋɔ ni. Suhu ŋɔ maa ni mi di yi pam Duuma Naawuni so bi mi li. A mini daadam yɛn benimi ka o yɛri iimaani yɛtɔɣa n-yɛri musulinsi yɛtɔɣa n-kuuni wuntia, wallahi ka Naawuni zo ŋun niŋ katiŋ ka chɛ o. Dama Naawuni m-mi ninvuɣ maŋa. Ti zom Naawuni dabiɛm. Maliya gbaagi adiini viɛnyɛla, maliya gbaagi n Duuma Naawuni viɛnyɛla, maliya gbaagi Anabi Muhammadu viɛnyɛla, ka mali shili yi dunia. Pii yili m-bala. Tha'labatu daa nyɛla n Duuma Naawuni dab so, Anabi yi gari kpe o dolimi, ashe o malila o ni bɔri shɛli, kaman Duuma Naawuni yɛn ti a wa lahibali shɛm dahin shɛli. Ka o yɛli Anabi sallallahu alayhi wa sallam, Ya Rasulallah, ud'u Allaha an yarzukani, ud'u Allaha an yarzukani, suhimi Naawuni ka o larigi ma, m bɔrila liɣiri. Ka Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yɛl o yɛtɔɣa dibata, amaa di bi dɔn o. Ka Anabi bɔh o, Yaa Tha'laba, alaa yakfiika annaka tusalli khalfa Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam? Hankali zinli lana, Anabi ŋun daa yaa pun yulila katiŋ ka yɛr o maa, ka daa lahi doli Anabi Muhammadu nyaaŋa puhiri jiŋ maa, di bi saɣa. N ku doli Anabi Muhammadu m-puhiri jiŋli ŋ-ŋɔ bɔ ka a lahi bɔri dunia? Wuhimi a ni bɔri shɛli. Annabi Muhammadu maŋmaŋa ka a yuun o ka o za sapu tooni ka a be o nyaaŋa m mabia bɔ a lahi bɔri dunia. Sahabiyanim ni nyɛ ni'ima shɛli m-bala. Ka Annabi bɔhi o dindali maa, Alaa yakfiika annaka tusalli khalfa Rasulillah? Hal doli Naawuni tumo nyaaŋa puhi jiŋ maa di bi saɣa? Ŋun yɛli Annabi ni, Udu'u Allaha an yarzukani, suhi Naawuni ka o larigi ma m-bɔrila liɣiri. Liɣiri. Ra'aytu man indahu al-maalu anhu an-naasu maalu wa man laa indahu al-maalu anhu an-naasu mallu. Daadama m mabihi musulinima, liɣiri ka bɛ bɔra. Di zaamani ni ka ti be ŋɔ maa, sokam bɔri ni o nyɛla liɣiri lana. M mabihi musulinima, ka Anabi yɛl o yɛtɔɣa din pahiri ayi, Yaa Tha'laba, Qalilun yakfiika khayrun min kathirin yutghiik. Qalilun yakfiika khayrun min kathirin yutghiik. Tha'laba bela din saɣa mari mali alkhairi gari ni pam shɛli din yɛn chɛ ka a kpahi yaɣi tariga. Wan yɛla lala ŋun yɛla Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, Udu Allah an yarzukani ya Rasulallah. Takara maa yaɣiya, I need money, I need money, I need money. Suhi Naawuni ka o larigi ma, m bɔrila liɣiri. Hankali zinli lana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ka o yɛl o, Ya Tha'laba, qalilun tu'addi haqqa khayrun min kathirin la tu'addi haqqa. Biɛla shɛli Naawuni ni baligi ti a ka a tooi yihiri di hachi, di mali alheri gari pam shɛli a ni ku tooi yihi di hachi. Ka di ŋmanila Anabi Muhammadu yulila katiŋa, o mi daa shiri yuli ya nya. Ŋun yɛli Anabi sallallahu alaihi wasallam suhi Naawuni ka o larigi ma. O yɛliya, Anabi ni sɔŋ o sɔŋdi shɛli ŋɔ maa m mabi musulimi, wai ni kuli deei li, Naawuni ni yɛn tooi laɣisi n-lirigi o lala hal ni o nyɛvili tariga, wa la'alla ka o kpe alijanna. Amaa munafikitali din be suhu ni ŋɔ maa m mabi musulimi di ku tooi sheeri bahi yihi kpani na. Sallallahu alayhi wa sallama ka Anabi Muhammadu kpuɣi o nuhi ayi, Allahumma rzuq Tha'laba. Allahumma rzuq Tha'labata, n Duuma Naawuni larigim Tha'laba. فرفعت الملائكة الدعوة بأجنحتها إلى إله الأرش فتقبلها. Ka malaikunima kuli gbubi Annabi daaduɣa maa hali ni Al-Arshi Duuma sani nti zaŋ wuhi o ka o deei li. Ka larigi Saɣilabatu n Duuma Naawuni afanim yɛliya ni larigiri shɛli Naawuni ni daa larigi o maa di malila dabiɛm, amaa Naawuni tuma din shiri tumdi a ni baŋ baŋ ni Naawuni tuma m-bɔŋɔ. Ka Naawuni larigi o biŋkɔbiri. Biŋkɔbiri maa fanamat kama yanmu duud, ni ka bɛ kul nabi yomyom n-di bɔlifi kaman zunzuya ni nabiri shɛm la. Baanjira ni kpɛm ti nyɛ zunzuya ni nyɔɣu taba, ka a nya bɔ saha ka bɛ wɔɣi ba. Lala ka Duuma Naawuni daa lɛbig o liɣiri maa, ka biŋkɔbiri maa yaa ti yaɣi ni bɛ be Madina. Naawuni n-larig o dabili shɛm maa. A ku lahi bɔhim Naawuni so dini ka o doli larig o din bi nya a. Ka Sa'alabatu ka di ti gbaagi biɛhigu puuni yiŋanima yi kɔŋko ka o kanna ti puhira, Azabiri mini lasari din kpalim maa zaa ayi biŋkɔbiri n-niŋ o shɛgali. La ilaha illallah. Mabia, ka biɛhigu ti kana ti paagi ka Sa'alabatu ti kpalim kanna Jumma'a dali kuɣina ka bɛ nyar o. Ban daa yi nya o Jumma'a dali shee Jumma'a dali, yiŋa din kpalim maa zaa o ŋmahi chimo ni. Anabi yɛtɔɣili m-bala. Kalilun yakfiika khayrun min kathirin yutgiik. Biɛla din saɣa di bi so pam din yɛn chɛ a kpahi yaɣa tariga, kpam din yɛn chɛ pam din yɛn chɛ ka a bahi yoli. Dunia maa ni nyɛ shɛli m-bala. Amaa n Duuma Naawuni dabili ŋɔ a ku o zaɣisi. Mabia Musulimi sa la ilaha illallah o mi ni daa yɛn yɛli Anabi Muhammadu ni Anabi so mini Duuma Naawuni ti o maa, o daa yɛlila Anabi m bɔri ni mi ni a gbaai ma alikauli ka n gbaai Naawuni alikauli. Ŋun dee yi larigi ma ni o pini ni o daariziki ni mali sara ka ti zaka ka lahi pahi Naawuni zɔriba ni m-pahi ninvuɣ suma ni, o daalikauli n-daa bala ka o gbaai. Ka Anabi Muhammadu yɛli ŋɔ maa zaa sa mabia Musulimi di bi siɣi o yɛtɔɣa nyaɣisim shee yɛtɔɣa lana ŋuni nyɛ Naawuni labim Alkur'aani puuni Surat Tawba aaya 94, wa minhum man aahada Allah. Naam. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakzibun. Ka yɛli wula bɛ nyaaŋa? Alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allah allamul ghuyub. Nduma Naawuni daba wallahi suhimi Naawuni ka gali goma n-yɛli Nduma Naawuni ŋun ti ma ashiliribo. Naawuni ti ma ashiliribo alqanaa'a wallahi bɛn shɛli Naawuni ni ti a ka a nini tiɣi nyin paɣimi Naawuni. Chɛfurinim ni ariziki niŋdiba Naawuni dab shɛb bɛn Musulinim nyɛ ba ka bɛ lee piigi ariziki ŋɔ maa ka zaɣisi kiyaama. Tɔ afanim yɛli ni a nyɛ lala ariziki, Zahiruha ni'ma wa batinuha nikma. Din yi polo ni'ma m-bala ka o yuuni li, amaa di daa shili m mabi Musulimi fitina m-bala. Sujee be di ni, azaaba kara be di puuni, amaa ka nyin yuuni li. Zom Naawuni m mabia, wummi ni ya yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ pɔi ka ti naan kpe aaya maa ni. Saha shɛli kam zaa sa di yuuni ban be a tooni liɣiri polo. Saha shɛli kam zaa sa di yuuni ban be a tooni binshɛɣu kam polo, naɣila luɣ yini. Dunia maa yi kana ka a yuunda, zaɣila nyɛla minista, zaɣila nyɛla ŋ-ŋɔ, zaɣila nyɛla ŋ-ŋɔ, ti mini o m-mala ka o yiɣisina, ti ʒimi ka bi dɔɣ o, ka a ni ʒiya ka bi dɔɣi shɛba ka bi kpila, tɔ di ŋuna a gba kpima. A bi kpi. Saha shɛli kam zaasa di yuuni ban be a tooni, a yuuni ban be a tooni a ni yi Naawuni dolibu ni. Ti ni nya li ka ŋun Naawuni ka o chiri li o ni bɔri shɛm ka a ni bɔri shɛm. Luɣ yindi ka bɛ wuh a, a yɛn yuli nyin yulimi ban be a tooni. Di ni nyɛ a yi ti nya kaman zaɣila zɔri Naawuni pam, zaɣila jɛmdi Naawuni pam, tɔ yulimi bannima din yɛn kpaŋsa ka a paai ba. Amaa ariziki polo yulimila a ni so shɛba. Nyama! Ninvuɣ tuhili yi so a, a sola tuhi pia. Tuhi pia yi so a, ka a so tuhi kɔbiga. A yi zaŋ dimbɔŋɔ ʒini a suhu puuni, Naawuni zuɣu a nyɛla alaafee maa. Lala zuɣu ka n Duuma Naawuni dabili daa yina tiŋgban shɛli ni ni o ya yili ni o maŋmiya ni domin o yuli tiŋ maa zaa o bi so so. Tiŋ maa zaa ŋun ni ku so so ayi o kani. Jinjɛm ŋma chɛra ka o mali, ka mali singilɛti chɛra. Tiŋ maa zaa Naawuni ni baligi shɛli ti o m-bala, ka o yuli ʒɛm li ka yuuni ban be o tooni. Ka o chani o maŋ yilibu ka kpuɣi gabiga. O ni kpuɣi gabiga ŋɔ ni a mabi musulimi ka o da kaafa kpulli bee dukun kpulli m-paai na mɔɣu maa ni tia maa gbuni nti pirigi jinjɛm ŋɔ n-sɔŋ n-ye singilɛti chɛra ŋɔ n-sɔŋ ka kɔbigi kaafa bee dukun ŋɔ n-di li naai zaa ka du tia maa ni o yili o maŋ mia. O zaŋla gabiga ŋɔ niŋ o nyiŋgol ni ka so gu kpɛna tia maa lɔŋni nti pɔbigi dukun vari maa n-gahindi zaɣ bibihi din beni maa n-dira, ka yi ni o paɣi Naawuni zuŋu ni o nya bindirigu di. O ŋmaligila ŋ-ŋɔ n-nyɛ jinjam chɛra la, ka nyɛ liiga chɛra la, ka di lan maa ŋun kpuɣi li so ka kpuɣi liiga maa ye, ka Yawɛ zuŋu ni gabi n-tab ni n gba ni kpe tiŋ puuni, domin zaɣim ŋɔ zuɣu n-yi chaŋ m bi kpɛri tiŋ puuni. Ka o yɛl o, Yi kpɛrila na zom Naawuni pirigimi n jinjam sɔŋ ma, ka o zaŋ li kuui ka chɛ o tam tia maa zuɣu. O mi bi lahi yili o maŋ mi, o mi ku tooi kuna. Saha shɛli kam yulimila ban be a nyaaŋa, a yɛn malila alaafee. Biɛhigu maa yi ti kana, ka a yuuni kaman zaɣila garima baŋsim, zaɣila garima baŋsim ka a mɔra ni a paag o, amaa mɔrisila a mɔri maa, a mɔri li mi ka di nyɛla haasada mɔbu. Tɔ di saha chanimi ka nya ma mi yi ninvuɣ tuhili be a nyaaŋa ka a gba ni tooi wuhi ba. Hal so shɛba m-bala. Naawuni bi chɛ ka ti zaasa nyɛ yim dunia. Annaasu sawasiya ka asnaanil mashti, ninsal sili polo ninsal ka la ninsala, amaa pini tibu polo n Duuma Naawuni bi piri li dɛde. Di zuɣu ka jɛŋ daa yɛli o yɛligu, Jɛma, ti yi ya jɛŋ la. Jɛŋ daa yɛli o yɛligu, Bɛ niŋla gadama, paanu kpulli ka niriba ayi nya, ka niŋ gadama, wula ka bɛ pirigi li? Ka di ʒiya ni kaman a bi ŋmaami li dɛdɛ ti taba ban yɛn ni ayi, mani n-gara, di zuɣu di tu ni n di n-gari a dini, nyini m-pɔra. Ka bɛ niŋ gadama kana ka jaŋ maa ti yɛli ba, Yi saɣiya ni n niŋ fukumsi? Ban yɛn ni iin. Ka o bɔhi ba, Yi bɔrimi ni n ti li Naawuni tibu bee ninsal tibu? Ban yɛn ni o tim Naawuni tibu. Ka o gbaagi dimbɔŋɔ ŋɔ m mabia musulimi. M pirigi li buyi, wa m pirigi li maa ka ŋɔ gari ŋɔ din nyɛ zaɣ bil la, ka o tom nyii li ka di chɛ zaɣ bila, ka zaŋ zaɣ titali maa n-ti ŋumbɔŋɔ, ka zaŋ zaɣ bilifu maa n-ti ŋumbala maa, ka o taai ŋɔ yaa, Ma yi pun yɛn ni n-tim Naawuni tibili, lala ka Naawuni tira. Naawuni yɛn tila ŋumbɔŋɔ pam, ka ti ŋumbɔŋɔ biɛla, waya hal so beni o yɛn muɣ o mi, ka bi labi ba hankali ni na. M mabia musulimi, saha shɛlikam yulimila ban be a nyaaŋa. A bi yuuni ban be a nyaaŋa, a yɛn dahila yɔɣu, a yɛn bala yoli m-maan paai Naawuni na nti kpe o sujee puuni. Tha'labatu daa bi yuuni kaman Madina faranim beni. Tha'labatu daa bi yuuna ka lee tam ni Madina wahalanim maa daa yaɣiya, amaa bɛ daa malila Naawuni ka mali Anabi Muhammadu. Wallahi ka bɛ suhuri doya, bɛ mi ni bɛ ni kuli doli so ŋɔ alijanna ni ka bɛ ʒiya maa na. Din ka Tha'labatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam n duma Naawuni tiri ti wa lahibali ŋɔ maa, wa minhum man aahada Allah. Wa minhum man aahada Allah la in aatana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. To di maana wa minhum man aahada Allah, ni bɛ puuni shɛba beni bɛ gbaala Naawuni alikauli, aahada Allah, bɛ gbaala Duuma Naawuni alikauli, la in aataana min fadlihi, Naawuni ŋun daa yi ti ti o pini ŋɔ ariziki ka o yɛri maa, lanasaddakanna, ti mali sara. Ŋuni n-yɛli maa o, Walanakunanna mina s-salihin, wee hali sara maa malibu nyaaŋa, zaka yihibu nyaaŋa maa, ti ni pahi ninvuɣ suma n-tum tuun suma n-zo Naawuni dabiɛm. Alikauli ka o gbaai maa. Naawuni mi ka a yi gbaagi o alikauli m mabi musulimi shɛhi palli. Fo maa noli, ka zomi Naawuni ka o larigi o ni bɔri shɛm. Amaa di yɛli Naawuni, N Duuma Naawuni, a yi ti ma ŋɔ ni niŋ ŋɔ, o yi ti taai ka a bi niŋ yɛlli m-bala, m mabihi musulinima. Ti wummiya Alkur'aani. Naam. Falamma aatahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw. Saha shɛli n Duuma Naawuni ni ti ba o pini ŋɔ, o larigi ba alikauli maa ka o pali ti ba maa bee ka lala, bakhilu bihi, ka bɛ niŋ biɛm. Biɛm maa n-nyɛ di ni mabi Musulimi. Aaya ʒee na yɛli ni Annabi sallallahu alaihi wasallam deemi zaka, Khudh min amwalihim sadakatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim fa inna salataka sakanun lahum. Aaya ʒee na ni Annabi deemi zaka, ka Annabi sallallahu alaihi wasallam teei Sa'labatu yɛla ka tim o sani ni o ti deei bɛ ti deei o zaka na. Ka bɛ chaŋ ti yɛli Saɣalabatu, Laa ilaaha illallah! M ma bi Musulimi, yoomiya yi tibili wumdi ya yina Naawuni dabili maa noli ni, ŋun sa doli Anabi Muhammadu la, ŋun yuuni o la, ŋun doli puhiri jiŋli la, ŋun bi bɔri saɣili hali pɔhim o jɛdiri kpɛhi o mini Anabi sunsuuni. Ka o ti ŋmaagi Anabi zaamani waɣinli, ka bɛ kana ti yɛl o, Anabi sallallahu alayhi wa sallama ni n Duuma Naawuni ni o bɔri a zaka. Ka o yɛli lala nir maa, Balligh saahibak. Hal afanim yɛliya ka Anabi Muhammadu yuli bolibu ti timsi o zilinli zuɣu. O bɛ ni balligh Muhammadan, o ni balligh saahibak, yɛlimi a zo maa ti je nahimbu man je di step. Ti ni bi mi zaka shɛli yɛla ka o yɛn ŋɔ maa hal di kuli nyɛ binshɛɣu ka o yɛn naai zuɣu yɛli shɛli o ni zaŋ ʒili ŋɔ maa di nyɛla imma jizyatun aw ukhtu jizya, imma lam puo ka o yɛn deema maa bee lam puo kpee. Man je lala, mani mi ni niŋ shɛm nyɛ liɣiri. Ka lala sahabi maa bɔh o, Uballigh sahibi? N yɛlimi n zo, Muhammadu maa daa pala a zo, ka a yuri n-daa bala, ka a sim n-daa bala, ka ŋuni n-daa ka ka a ka ba? Ŋun yɛn niŋ m bi mi zaka shɛli yɛla musulinsi ŋɔ ni ni o di fooji di bi liɣiri. Gutulu, ninsali m-bala. Inna al-insana layatgha an ra'ahu istaghna. Saha shɛli kam liɣiri yi kpe nira, o kpahirimi yaɣiri tariga. Ka o zaɣisi zaka maa tibu. Ka sahabi maa labina ti yɛli Anabi Muhammadu alayhi salatu wa salam, Yaa nyini Naawuni tumo, n-nyɛ Sa'alabatu ni yɛli shɛm din niŋ dabiɛm maa. Sahabianim yɛliya ni ka Anabi zaŋ daraba ar-Rasuli kaffan bi kaffin, ka o niŋ o, Yaa wayha Sa'alaba, yaa wayha Sa'alaba, yaa wayha Sa'alaba, Sa'alabatu kaito, Sa'alabatu kaito, daraba kaffan bi kaffin. Ka Anabi zaŋ o nuhi kpa tiba, Yaa wayha Sa'alaba, buta. O saɣilabatu kaito, saɣilabatu kaito, di naami maa. Muhammadu so ŋun suhi adu'a ti o maa, ŋuni ka o labisi shɛm maa? Ŋun sa yɛ pala lan la, ŋuni ka o binkɔbiri zooi yaɣi Anabi ni adu'a ka o kpe yɔɣu? Mabihi Musulinima, laa ilaha illallah, yɛma Anabi sallallahu alaihi wasallam Naawuni daa larigi o lala adu'a maa ka di ŋmanila diɛma. Sa'd ibn Abi Waqqas o ni kpe musulinsi ni ka o ma yɛl o, A yi bi leei chɛfura ni kum maŋa kirikirikiriga ka ba ni ma yɛtɔɣa shee kam bɛ a ni ma na ni bɔri shɛli, m ma bɛ musulimi, ka o mini ma maa darigi tab lala hali ka di ti paai tariga, ka yɛla maa ti paagi ka m ma maa zaɣisi bindirigu dibu daba ata, ka vuhim maa ti bi lahi kanna, ka o yɛl o, A yi ni kpi, nyin kpima, a yi ni di, nyin dima, a mi ku di, ban bi leeri chɛfura. Adiini maa di kpe suhu ŋɔ ni, amaa wan kana ti fabili ti Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni bɔri shɛli m-bala, Ya Rasulallah, salillaha an yahdiya ummi lil Islam, suhi Naawuni ka o dolisi m ma ŋɔ ka o leei Musulimi. Ka Anabi sallallahu alayhi wa sallam kpuɣi o nuu ni, Allahumma hdi umma Sa'din, n Duuma Naawuni dolisim Sa'du ma. Saadu ti yɛn yi Annabi Muhammadu chaŋ o yiŋa nti tɛhira wula ka ma maa yɛn bahindi ka dundoli kpahira ka o yo dundoli maa ka ma maa yɛl o, Yaa Saadu khuzni ila Rasulillah li'antika anna Allaha waahid, zaŋmi chaŋ Naawuni tumo ŋɔ sani ka n ti di shɛhira kaman Naawuni nyɛla zaɣ gaŋa, ŋun Muhammadu Naawuni Annabi m-bala, ka o daa dɔɣi ka Naawuni deei shɛm maa. Annabi Muhammadu m-bala alayhi salatu wa salam, Naawuni zaŋ ti kpɛhi o mahim ni ni o sani daa ni biɛɣuni kiyaama, mabia Musulimi. Saɣilaba to zaɣisi zaka tibu. Din ka n Duuma Naawuni yɛla maa. Din ka n Duuma Naawuni yɛla maa, saha shɛli n Duuma Naawuni ni ti ba pini maa, n-larigi ba, bakhilu bihi, ka bɛ niŋ biɛm, watawallaw, ka ŋmaligi, wa a'radu bɛ o, watawallaw wa hum mu'ridun. Wa hum mu'ridun. O ŋmaligi. Niŋ shim ŋɔ n-ŋmaligi tinim bi mi zaka shɛli yɛla. Subhanallah! Alikauli shɛli o ni gbaai Naawuni la, wula ka Naawuni yɛn niŋ o? Wummiya aaya maa na. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim. Di bi kpali. Ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allaha ma wa'aduhu wa bima kanu yakzibun. To di mani Naawuni ni alikauli shɛli bɛ ni pihigi maa ni ʒi shɛli bɛ ni daa ŋmari maa zuɣu, ka n Duuma Naawuni chɛ ka bɛ lala niŋsim shɛli o ni niŋ ŋɔ maa bahigu, ka di nyɛla rusuukha an-nifaaq fi qulubihim, ka Naawuni chɛ ka munaafichitali ka di ziligi bɛ suhuri ni. Ka di ziligi bɛ suhuri ni tuumbe shɛli o ni tum maa, alikauli shɛli o ni pihigi ŋɔ maa zuɣu, ka n Duuma Naawuni chɛ ka munaafichitali ka di ziligi suhu maa ni hal zaŋ chaŋ dabisili shɛli o ni yɛn tuhi Naawuni soli. An-nifaq, ka di ziligi suhu ŋɔ maa ni, bima akhlafu Allah, ba'u maa ba'u sababiyya, pa shɛli sababi din ti mali bɛ ni pihigi Naawuni alikauli shɛli maa, wa bima kanu yakdhibuun, ni sababi din lahi taali ʒi shɛli bɛ ni daa ŋmari maa, domin ni Naawuni yi tooi niŋ ŋɔ ka Naawuni ti tooi ka o bi niŋ ŋɔ, ŋuni n-gbaagi alikauli ka pihigi li, ŋuni n-ŋma ʒiri yaha. Fa-a'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allaha ma wa'aduhu, bɛ ni gbaai Naawuni alikauli shɛli ka pihigi maa zuɣu, wa bima kanu yakdhibuun, ka n Duuma Naawuni pali aaya maa ni yɛtɔɣ shɛli wummi li, nyini ŋun sɔɣiri ka mi lahi sɔɣiri maa, a ku tooi sɔɣi Naawuni yɛlimi m mabia. Alam ya'lamu anna Allaha ya'lamu sirrahum wa najwahum. Alam ya'lamu n-tɔɣi mutala yin ka alam ma'ana dibayi ni yɛn yɛli yiŋga maa zuɣu ka chɛ tabali ni bi di ka anfaani ti ba. Karim fasili yɛtɔɣa n-nyɛ alam ya'lamu dimbɔŋɔ bɛ bi mi a yi bɔra falli ya'lamu to bɛ baŋ maa. Amaa hamzatul istifham al-inkar wal istifham hamzatul istifham al-inkari wal inkaru nafyun wa lam nafyun wa idha dakhala nafyun ala nafyin fa huwa ithbat. Ay falya'lamu. To bi baŋ ma. Alam ya'lamu. Ay bɔra ka ay bihim din bɔŋɔ bɛ bi mi. To bɛ mi mi baŋ baŋ ma. Anna Allah. Anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum. N Duuma Naawuni ni ninsal ka ashili shɛli ka di nyɛ ashili ŋun Naawuni sani. Naawuni ŋun mi a daashili din be a suhu ŋɔ ni, o baŋsim yaa saɣimi ka a ni sɔɣiri nyɛri la. Naawuni ŋun pun mila a suhu ni pɔi ka a naan pili a ni. Alimun bi dhati sudur wa asirru qawlakum. Wa asirru qawlahum aw jaharu bihi. Naawuni yɛlima wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Innahu alimun bi dhati sudur. Asirru aw ijharu fiyani inda allamil ghuyub. A yi bɔŋɔ yaa, naa sɔɣiya yaa, yim nyɛli Naawuni sani. Yim nyɛli a yi yihi shɛli ni a ni sɔɣi shɛli, Naawuni ŋun pun mi li mi. Subhanallah! N Duuma Naawuni nam maa ninsal ku tooi buɣisi li ku chɛli li lala. Baŋsim shɛli Naawuni ni mali maa m ma bia Musulimi chɛli li lala. A suhubia ŋɔ ni din beni. A suhubia ŋɔ ni din beni, Naawuni ŋun mi li mi, Aliimun bi zaati suduur, a shili maa ni sɔɣi binshɛɣukam suhu maa ni, Naawuni ŋun kul yuuni li mi, di bi sɔɣ o. Di zuɣu ka Naawuni yɛli ma, Tɔ bɛ yi bi mi ban baŋ ma, Naawuni nyɛla ŋun mi bɛ daashili ni bɛ ni sɔɣiri nyɛri taba najiwa m-bala. Niriba ayi ata bɛ ni nyɛ shɛli, bɛ ni sɔɣi n-gbaai shɛm zaa, to Duuma Naawuni ni din nyɛ ashili la. Din nyɛ ashili la ni din nyɛ yi ni sɔɣi gbaai shɛli la zaa bee ni zani ashili m-bala, tɔ Naawuni ŋun ŋuna ni o pun mi di zaasa ka yɛla wula di nyaaŋa. Wa anna Allaha allamul ghuyub. Wa anna Allaha, naa maa m-baŋmi kadama Naawuni yaa allamul ghuyub, o nyɛla ŋun mi binshɛɣukam din sɔɣi, ashili kam o mi li mi. Ashili kam n Duuma Naawuni mi li mi. Mabia Musulimi, wuhim ma yɛl shɛli a yɛn niŋ ka di yaɣi Naawuni baŋsim ni. Wuhimi lala yɛlli maa a suhu ŋɔ ni m mabia, chaɣiri nya kashi, lala zuɣu ka Naawuni tooi mi munaafichinim maa. Munaafiki mi o sɔɣirila chɛfirisili suhu ŋɔ ni ka yihiri musulinsi noli ni, nifaaq maa m-bala. Min annaasi man yaishu fi lmujtama'i kalhirba yatalawwanu alwana. Daadama puuni so beni o ŋmanila guma chuɣu, o taɣi kala ŋɔ, o taɣi kala ŋɔ, o leei musulimi zuŋɔ, o leei chɛfuri biɛɣuni, yatalawwanu alwana. Subhanallah, m ma bi musulimi, m ma bi musulimi, zom a Duuma Naawuni, chɛ ka Naawuni daadiini ŋɔ niŋ tabbata a suhubia ŋɔ puuni. Miri ka a je ka dunia yɔhim ma, n Duuma Naawuni dabili n-daa bala, ka o yu dunia ka zaɣisi kiyaama. Tha'laba din paagi o m-bala, n ni bɔri shɛli ni m pali o yɛtɔɣa. N Duuma Naawuni dabili ŋɔ maa, Anabi Muhammadu bela o nyɛvili ni. Bɛ ʒimi naan zani ka n Duuma Naawuni dabili maa ti buɣi zaka na, ka Anabi zaɣisi li ni o chɛ ba. Naawuni bi bɔri a zaka yaha. Yi mi mi ni Anabi bi zaɣisiri binshɛɣu yoli. Anabi bi niŋdi binshɛɣu yoli, naɣila bi puhi mi. Anabi yɛn yɛli, Naawuni yɛn ni o yɛli ma. Anabi yɛn tum, Naawuni yɛn ni o tum ma. Lala ka n Duuma Naawuni daa niŋ o maa. Di zuɣu o ni zaŋ zaka maa na, La ilaha illallah, ka Anabi yɛli o, Naawuni o bi bɔri a zaka. Saɣalabatu bi niŋ nambɔɣu. Bɔzuɣu n Duuma Naawuni ni ku ya ni munaafichitali maa, di shee suhu maa ni niŋ tabata maa, di ziligiya suhu maa ni, talaashee di niŋ lala. A nyɛya, a di yɛn zirisi Alkur'aani, yɛli shɛli ku be di puuni, di ko ka yɛn zaŋ ti, amaa di zooya, di kɔŋko di saɣi ni a zirisi Kur'aani, amaa lala ni bi niŋ maa, di ti buɣisi di zirisibu. Abu Lahabi bela o nyɛvulli ka Naawuni yɛl o ni o kpihi o buɣim ni, Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb, ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab, sayasla naaran. Sayasla naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammalata al-hatabi fi jiidiha hablum min masadi. Ka Naawuni yɛli Abu Lahab ni o paɣa ka bɛ na neei ni bɛ kpɛma buɣim ni n-duba Naawuni bɛ ni niŋ tuuba ti na zirisi Kur'aani. Amaa ka bɛ be bɛ nyɛvili ni hali nti yi dunia ka bɛ bi bɔri ni bɛ wum musulinsi yɛtɔɣa. O paɣa maa Ummu Jamila. Subhanallah. Ka Naawuni yɛli ba ni bɛ ni kpe buɣim ni. Ka zaŋ o yuli maa n-ŋmahi buɣim maa Zaata Lahab, buɣim shɛli din shiri diri zibzibu ka o yuli maa la bin kpɛli. Abu Lahab bi niŋ tuuba n-di man Naawuni yi yɛli so ni o ni kpe buɣim ni o shiri ni kpe buɣim ni. Di naami maa. Amaa m mabihi Musulimi, dunia n-daa niŋ ba shɛm maa, Abu Lahab nima ti pala bɛ daa bi mila yɛlimaŋli haasada ti ku ʒiya ka kpirigu ŋɔ yɛn yina ti be ti tooni. Haasada n-niŋ ba shɛm maa, ka bɛ tum naan tom pii dunia biɛhigu ka chɛ kiyama. Anabi sallallahu alaihi wasallam kpiya. Sayyidina Abubakar leei gbaŋlana ka zaɣilabatu buɣisa kana. Ka Sayyidina Abubakar yɛl o yɛtɔɣ shɛli m mabia Naawuni mini o tumo Muhammadu ka bɛ zaɣisi bini ka man Abubakar deeri li, n gba ku deei zaka maa zuɣu n ku deei li biɛɣuni. Ka o lahi zaŋ o bini labi. Nyama m mabia, dunia yuhi ma, lala ka a yɛn nahindi ginda. Musulinsi maa bela suhu maa ni biɛla, ka munafichitali maa deei suhu maa zaa. Sayyidina Bakr kpiya, Sayyidina Umar o leegi gbaŋlana, ka saɣilabatu buɣi Zakabaana, ka Sayyidina Umar guhi Naawuni ni o tumo Muhammadu ni o zo Abukari, ka bɛ saɣisi bini kamani muro deerili gbubi a zaka n-ku deegi, ka o buɣi labi. Sayyidina Usman khilaafa saha ka o kpi n-kpimi ni chɛfurisili, n-kpimi ni munaafichi tali m mabi musulimi, fa a'aqabahum nifaakan fi qulubihim. Subhanallah, m mabihi musulinima, miri munaafichi tali, miri chɛfurisili daalaama m mabiya, dunia ni niŋdi daadama shɛm maa. Ni'ima shɛŋa beni m mabihi musulimi kamani ni yɛli maa, wallahi lala ni'imanim maa yaa zahiruha ni'ima, buni m-bala, amaa di polo ni nyɛla ni'ima, wa batinuha niqma. Subhanallah, m mabihi musulinima, ti zom Naawuni dabiɛm, zom Naawuni dabiɛm, tihimi kiyama, chɛ ka a zaɣa be kiyama ni, di yuuni dunia, binshɛɣu ka dunia maa ni. Binshɛɣu ka di puuni afa so yɛliya ni yɛla, Ad-dunya saa'a ij'alha taa'a, an-nafsu tammaa'a awwidha al-qanaa'a, ibn Adama salli rak'atayn fi jawfi al-layli li dhulmati al-qubur, wa sum yawma harrin li yawmi an-nushur, wa hujja hajjaka li azaimi al-umur, ya nafsu tubi fa inna al-mawta kad an, ya nafsu tubi fa inna al-mawta kad han, wa'si al-hawa fal-hawa ma zala fattana, fi kulli yawmin lana maytun nushayyi'uhu, nuhyi bimatla'ihi athara mawtana, ya nafsu mali. Walil amwali atrukuha khalfi wa akhruju min dunyaya uryana. A ka hankali. A bi gbaara, bɔ ka a nya dunia ni wuhi maa nyɛ shɛli? M mabi musulimi, a ka kpahimbu niŋ Duuma Naawuni daba ban gari. A ka kpahimbu a zaamani puuni bɛ ni zaŋ shɛba chaŋ ti pi taŋkpaɣu ni. A daa bi nya bɛ ni yi dunia shɛm, a daa bi nya bɛ ni zaŋ ba ti niŋ taŋkpaɣu ni shɛm. Bɔɣu bi zaŋ chaŋ. Bɔɣu bi nya dunia maa puuni. Wallahi, n Duuma Naawuni dabili yi ʒini dunia nti yi ni tawhiidi, nti yi ni musulinsi ka ka binshɛɣu nyin paɣi Naawuni. Wallahi, dabiɛm beni pam. Dabiɛm, di beni pam ti ka suhudoo. N Duuma Naawuni mi A mi ti ni tum ti ni yɛri ŋɔ maa, ti yɛri li mi ka ikhlaasi beni bee ikhlaasi kani. A yɛri li mi Naawuni zuɣu bee a yɛri mi ni bɛ paɣ a. A yɛri li mi Naawuni zuɣu bee a yɛri li mi yɛtɔɣ shɛli zuɣu. Dabiɛm maa yaɣiya. Bahindi suŋ bela Naawuni sani, Naawuni tim ti bahindi suŋ. Afa maa ni Ibn Adam, nyini Adam bia, ad-dunya sa'a ij'alha ta'a. Ad-dunya sa'a ij'alha ta'a. Naa nyɛ dunia ni ku bala maa, ŋumbɔŋɔ niŋla yuun 40, yuun 60, yuun 40, yuun 80, yuma ala. Naa kpuɣinli kamani Hawa yi ni ka a ʒini dunia, kpuɣinli lala pa shɛli din ku vuuri yomyom. Zaŋ li zali Hawa yiŋga. Zaŋmi li zaŋ zali Hawa yiŋga m mabia Musulimi. La ilaha illallah. Ad-dunya sa'a ij'alha ta'a. Hawa yindi shɛli a ʒini dunia maa, yuŋ gbali shɛli a ʒini dunia maa zaa zaŋ li zaŋ doli la Naawuni. Zaŋmi li n-doli a Duuma Naawuni. Bɔ ka n Duuma Naawuni bɔri n sani? Dini ka n Duuma Naawuni puhi ma? Dini ka Anabi sallallahu alaihi wasallam ʒina? Ad-dunya sa'a ij'alha ta'a. Hawa yindi maa, yuma shɛŋa a ni ʒini dunia maa zaa yaa, zaŋmi li zaŋ zali ka di nyɛla Naawuni ka a doli. Naawuni ka a doli. Zuŋɔ ma bɛ musuli nyam dunia ni niŋ ti shɛm. Nyama a yi nyɛla n Duuma Naawuni dabili, biɛɣu yi neegi mini ti dima la ka a mali miri ti Naawuni. Ti ku kpuɣi ni subahi, a ku miri Naawuni zaa minti 10. Azafar minti 10, lahasar minti 10, magaribi 10, ishaayi 10, pii pii maa dibanu a lan bala. Di zuɣu dabisili puuni ti bi zaŋdi ti ni mali shɛli tiri Naawuni di bi paai 1 hour, di bi paai 50 minutes, ka 24 hours maa zaa din kpalim maa zaa ka a zaŋ be a dunia haraka puuni. Wula ka a yɛn paai Naawuni ka ka binshɛɣu? Nyama n Duuma Naawuni dabili ni tooi gbihi ni. Subhanallah, di malila nambɔɣu ni dabiɛm ka a nya n Duuma Naawuni dabili ka o ku tuyindiri TV n-tuyindira nti paai waazu ka chaŋ ti gbaai yila. Ka a nya n Duuma Naawuni dabili ka o ku tuundiri FM station nima n-ginda nti paai waazu ka yaɣiri zuɣu n-chaŋ ti gbaai yila. M poni Naawuni a nya yɛlli. Naawuni zuɣu a yɛlli ka a ti a maŋ shɛm maa. Di malila nambɔɣu. Di malila nambɔɣu. Balle paɣaba shɛba. Wallahi ti daamiliya paɣaba ŋɔ shɛba o ka saha niŋ Duuma Naawuni yɛtɔɣa, amaa o mali saha ni dunia harakanima, o ni tooi zaŋ Hawa pia maa zaa wumdi yila dunia ni niŋ o shɛm maa. Dabisili shɛli ka ti laɣim ti afanima, wallahi di malila nambɔɣu amiliya ni ka bela ka tɛha daa gbaai ma. Ka fiila yona hali ka ti daa ti mi ban laɣim maa zaa nyɛla waazu niŋdiba, ka ti zaa laɣim ya bɔhima zuɣu. Ka ti puuni yino ti yɛli, Naa mi ti kpahim binshɛɣu bee ni ti paɣiba ŋɔ ni bɛ bi sɔŋdi ti zaŋ kpa Naawuni daadiini ŋɔ polo. Afa yɛtɔɣa n-daa bala dindali, ka sokam saɣi woi, Lala n-nyɛ li, lala n-nyɛ li. Ka yino yɛli ni o daa miliya paɣa ni o ka saha nti waazu. Naa maa program yi be TV zuɣu, o ni tooi doli li lala halli ni di bahigu yuma la wula ka di yɛn naai, saha wula ka di yɛn di o, amaa o ka saha ni n Duuma Naawuni yɛtɔɣa ka be afa yaha. Ka nyɛ afa paɣa. Naawuni zuɣu ni yɛli shɛli ŋɔ di bela ti zaa yinsi. Afa paɣaba, afanim paɣaba. Dindali maa afa yino daa yɛliya, ka yino gba yɛli pa wai afa din naɣ beni yaa nyin paɣimi Naawuni, wai ti zaa paɣaba maa di yi nyɛ a waazu bi gbaara. Ka yɛli ma, afa yino yɛli ma wai dahin shɛli nambɔɣu ni yɛn gbaai ma. Wai n ku kpɛna ka m paɣa mulisimi ʒiya wumdi a waazu. Waazu maa ni naai, waa daa kuli naami ka bɛ zaŋ waazu pa ka o kpihi li ka chaŋ ti ʒiya. Ka m bɔh o, Ka waazu m-bɔŋɔ maa, ŋun yɛn niŋ o ni bɔri shɛli maa naaya? Musulim paɣa m-bala, afa paɣa m-bala. A yi yuunda, di ŋmanila n Duuma Naawuni dahima n-nyɛ li, afanim maa, Naawuni bi tiba bɛ paɣiba. Paɣ shɛba ban be ti yiŋsi maa, bɛ ka zaɣa ni adiini. Dindali maa, nambɔɣu daa gbaai ma pam ni afanim maa fabila. Dunia n-niŋ afanim paɣiba shɛm maa. N ku mali saha n ni ʒini wum yila, n ni ʒini ya program shɛŋa din ka anfaani ti o, din yɛn mali o daadiini maa. Subhanallah! Naawuni zom Rukaya nambɔɣu. N bi tooi tamdi paɣa ŋɔ yɛla, Abubakar Sochi, Alhaji Abubakar Sochi paɣa Rukaya Mingila o sister. Wallahi Haji Nima ba sister n ku tooi tam o yɛla biɛɣu n na bi neegi ka m bi suhi aduɣa ti o. Ka o lahiʒibu maa yaɣi nyɛma o yidaan daa yɛli ma ni ŋun mini pirimmi waazu zuɣu ka bi tooi zali o yidaan bindirigu. O ni ku ʒiya wumdi waazu, o jɛlim binshɛɣu lahi dam o, ka di nyɛla waazu yi kuli yɛn piligi, o ni kpuɣi li niriba paai pii dindali yuŋ maa, Gbaamiya Afa Piliya, gbaamiya Afa Piliya, paɣa, o be gballi ni zuŋɔ dabisili ŋɔ. Zuŋɔ dali maa zuɣu ka o daa niŋdi maa, n Duuma Naawuni zom ka ya na m-bɔh o. Naawuni chɛl o taali, o bia n-nyɛ Zaki ŋun be America ka kooliri mina la. Zaki m ma dɔɣiri yɛtɔɣa ka n yɛri maa. Zaki maa Naawuni mali mo bukata ka ti o alaafee. M mabihi musulinima, wallahi sahara m-bala. Nyama a yi ti dundɔna ni dunia piila ti paɣiba ka di ti tooi paagi Chiyaama dali tinim maŋmaŋ yɛn di paɣiba maa shɛhira Naawuni tooni. Ti ni yɛn di bi shɛhira. Annabi sallallahu alaihi wasallam al-mar'atu ala diini zawjiha, paɣa bela o yidaan adiini ni, amaa paɣa shɛba ban be ti yinsi wallahi ti mini baliba laɣim adiini yini ni. A mi ni n-tahi li a ni bɔri adiini shɛm o yɛli. Paɣa shiri ku yɛn ʒini mali saha n-ti program shɛŋa din nyɛ chɛfurisili din nyɛ Duuma Naawuni yɛda ni ka shɛli ni, amaa ka ka saha ni o tin Duuma Naawuni yɛtɔɣa. FM n-nyɛ li, TV zuɣu n-nyɛ li, aai bi so ka di taɣi. Wallahi paɣ so yɛtɔɣa ka bɛ yɛli ma, m bi mi o ni nini, amaa o ko m-pili n-kani ma na saha shɛli kam. Ka lala paɣ maa, n suhuri n Duuma Naawuni tiri o pam, ni waazu kam din be TV zuɣu, lala waazu maa saha yi paagi, paɣ maa gbibila alikauli o ku wum Naawuni yɛtɔɣa ka ka alwala. O yɛn paɣila kom n-ʒi sajaada zuɣu n-wum waazu maa naai zaasa. Waazu shɛli yi tuɣiya, o ni wum li, amaa o ku yiɣisi shee waazu maa naaya. Amaa o yi daa paai fa, ka ti nyɛla gba o yi daa ŋun ka adiini time. Amaa ka Naawuni zaŋ lala paɣa n-ti o ka o zaŋ a be adiini ni, ka n Duuma Naawuni chɛ ka a Musulim paɣiba, amiliya paɣiba, ka bɛ be a fali yinsi, amaa bɛ ka zaɣa ni n Duuma Naawuni daa adiini ŋɔ. Naawuni ni woligi yɛla pam biɛɣu ni Kiyaama. A bi nya Annabi Lutu? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Daraballahu masalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Ka yɛli wula? Kanata tahta abdayni min ibadina salihayn. Ka bɛ niŋ wula? Fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. La ilaha illallah. Wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Nyama m mabi musulimi, wallahi nyin daa yi bi mali gbaagi a daadiini, a kuuni ni a yi daa nya a fa di ka anfaani, naɣila a gbaala Naawuni. Wallahi bɛ kana ti tima paɣ so lahibali paɣa, o yi daa nyɛla afa titali, amaa ka bɛ nyɛr o tima laayiŋa. Naya soli ŋɔ zuɣu bakɔi n-ku tooi paai ka o bi lo binyahiri chaŋ ti ti lala niri maa, ka o yi daa nya afa titali ka o chaŋ ti bukaatanim ka o bɔri maa daa ni o nya daa. Ka n zo maa kana ti yɛli ma, Wɛi Ustaz, yi waazu ŋɔ maa tɔ di be Naawuni nuu ni. Afa yaa ka sa paɣa, wɛi Naawuni zuɣu o be zaɣila sani tam shɛli bakɔi kam. Ŋuni yɛn ʒi binyahiri na ti ti o ka o dim o ku bukaatanim ti o ni o nya saha. Afanima lihiya din bɔŋɔ. Ashee a yuuni n Duuma Naawuni yɛtɔɣa ŋɔ maa, a ni nya suhudoo n Duuma Naawuni ni o ni afa Naawuni yɛli ni n Duuma Naawuni ŋmahi n-ti ŋmahinli. Daraba Allahu masalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. N Duuma Naawuni ŋmahi n-ti ŋmahinli zaŋ kpa ninvuɣ shɛba ban niŋ chɛfurisili ni a yi bi mi ba, Annabi Nuhu paɣa ni Annabi Lutu paɣa, Imra'ata Nuh wa imra'ata Lut, Annabi Nuhu paɣa ni Annabi Lutu paɣa, niriba ayi ŋɔ maa yaa. Kanata tahta abdayni min ibadina salihayn. A bi nya, bɛ ni nya niriba ayi maa ka Naawuni tahi alifu isnayni na, kanata paɣaba ayi maa tahta abdayni min ibadina salihayn, bɛ daa bela n Duuma Naawuni dab suma bibayi sulinsi ni. Anabi Nuhu ni Anabi Lutu, Naawuni na bi gahinda n-daa bala, ka paɣiba maa lee nyɛ chɛfurinima ka be bɛ lɔŋ ni. Hindima Naawuni ni woligiri yɛla maa ka o yɛn woligi ŋɔ zaa, yɛlima mabia. Fakhanatahuma. Ka bɛ niŋ ba kha'in. Hadisi, afanim yɛliya ni khiyaana shɛli bɛ ni daa niŋ kpe ŋɔ pa zina ka bɛ daa niŋ. Ma bagat imra'atu nabiyyin qat, Anabi so n-kani ka o paɣa mi niŋ zina, di kani. Ayi. Bɛ daa nyɛla Musulinima ka paɣaba ŋɔ nyɛ chɛfurinima. Fakhanatahuma falam yughniya anhuma. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Bɛ daa, bɛ yidaannim nyɛ annabawa maa, di bi tiligi ba Naawuni sani. Ayi. Bɛ yidaannim nyɛ annabawa maa, n-nyɛ n Duuma Naawuni dabgahina maa, di bi tiligi ba. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila udkhula an-nar. Wa qila udkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Kiyama dali bɛ yɛn yɛli ba mi, Kpɛm ya buɣim pahi buɣimkpɛriba zuɣu. Afanima lihiya nimaani o. Afanima hai! Ti yɛri ti ti zuɣupaɣiba ni amiliya paɣiba ban be ninvuɣ suma lɔna ni bɛ di yaɣi dunia yɔhim ba. Bɛ mi ka bɛ pii dunia ka tam Kiyama. Yɛl shɛŋa beni ka a be di puuni ka a yi daa bi mi a yɛla, Naawuni ni woligi dimbɔŋɔ zaa biɛɣuni Kiyama. Lala zuɣu ka n Duuma Naawuni lahi kana ni o ti ti a ninvuɣ shɛb ban niŋ iimaani ni Naawuni gba bɛ yɛtɔɣa, ka yɛli wula, وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ. N Duuma Naawuni lahi ŋmahim ti ŋmahinli zaŋ kpa ninvuɣ shɛb ban niŋ iimaani ni Naawuni. Naa yi bi mi ba, imra'ata nu, imra'ata Fir'auna, Fir'auna paɣa. Fir'auna paɣa Asiya bintu Mazahim. Asiya, Fir'auna paɣa n-daa bala. Subhanallah. Ka Fir'auna wuɣisi Annabi Musa ka je ni o nya o, ka paɣa ŋɔ ŋun ti Annabi Musa yɛlimaŋli. Ka o tuɣi yɛlimaŋli, bɛ yɛn yɛla ni Fir'auna yiɣi Musulimi yina. A nyɛ ŋuni ka lahiʒibu, imra'ata Fir'aun, wula ka di niŋ? Iz qalat rabbi ibni li indaka baytan fil jannah. Fir'auna paɣa ŋɔ waazu kara m-bala ti a, o daa piila Kiyama ka zaɣisi dunia. O daa piila Kiyama Naawuni sani bɛmbu ka zaɣisi dunia. Fir'auna yɛl o, o ni tim Annabi Musa yɛlimaŋli, ka Fir'auna yɛl o, Asiya, nyini n-nyɛ m paɣa yuri o. A yi bi yi n Dubai ŋumbɔŋɔ maa yɛla ni, ni ku a, ni di a nyɛvili. Ka Asiya kpaɣi ni o bi ku o, ka o nyɛ Naawuni dini, ka o be Naawuni sani, m-be Naawuni rahma puuni. La ilaha illallah. N Duuma Naawuni naba ban daa pii Kiyama m-bala. Ti ni daa so taarihi ŋɔ maa, ti anaba so daa piila dunia ka zaɣisi Kiyama. Amaa Fir'auna paɣa ŋɔ daa piila Kiyama ka zaɣisi dunia. Fir'auna daa malila kpahi dibanahi, Walfajr, walayalin ashir, washafi'i walwatr, walayalin ashir, walbimbo, wallayli idha yasir, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, alam Bismillahir Rahmanir Rahim. To ku chɛli zali nimaani ka ti nyaŋ. Fir'auna daa nyɛla ŋun mali kpahi dibanahi, kpahi dibanahi, wari kpahi anahi. Subhanallah, niŋ ka Naawuni booni Dhatul Imad. Wara yi niŋ nyina azaaba, nuu ŋɔ ya lola kpaa ŋɔ, ka nuu ŋɔ lo kpaa ŋɔ, ka gbali ŋɔ lo ŋɔ, ka gbali ŋɔ lo ŋɔ, ka chɛ a sɔŋ lala. Azaaba balli kam niŋgbuna maa ni deei li naɣila nyɛvili yi. To lala ka o daa chaɣ bi niŋdi Asiya maa. Wa Fir'auna dhil awtad. Lala ka o daa chaɣ bi niŋdi Asiya, ka miisim ti deei niŋgbuna maa zaa. Ka Asiya yi ku yɛli, N zaɣisi a na Musa, o yɛn benimi n na ku nyɛ naa paɣ yura. Ka o yɛli ni, Aai, ka yɛli Duuma, Rabbi bni li indaka baytan fil janna. N Duuma Naawuni, n suhir a mɛm yili zali ma a sani Chiyaama, Alijanna puuni. Bɔ m-be dunia maa ni? Nyama, a yi ku ʒini n-ku tɛhi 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 tɛhi, a ti a nya ti yɔndi li mi. Bɔ lee be di puuni? A yɛn bela a nyɛvili maa ni ka yɛl shɛŋa beni ka a ku lahi tooi di li. A yɛn bela a nyɛvili maa ni ka yɛl shɛŋa beni ka a ku lahi tooi niŋ li. A yɛn bela a nyɛvili maa ni ka jɛndi shɛŋa beni a ku lahi tooi chaŋ li. Dunia maa m-bala. Ya dunia maa m-bala m mabia Musulimi. Di zuɣu ka o yɛli n Duuma Naawuni, Rabbi, n yoona ibni li baytan indaka fil janna, mɛm yili zali ma a sani alijanna puuni, wa najjini. Wa najjini min Fir'auna wa amalihi. N Duuma Naawuni, ka tiligi ma ka chɛ Fir'auna ni o tuun yoya ŋɔ. Subhanallah. Ka yɛli wula? Wa najjini min al-qawmi az-zalimin. N Duuma Naawuni, ka tiligi ma ka chɛ zualindiri kam. Man bɔrila a sani labbu na. Subhanallah. O ni so a dɔɣi maa, ka n Duuma Naawuni deegi a dɔɣi maa, ka chɛ ka bɛ deegi fa maa, Asiya nyɛvili, ka bɛ niŋdi niŋgbuna maa azaaba, ka bɛ tɛhi ni o kpiya, ashe o kpiya. Washaatu laa tadurru hassalhu ba'dama dhubi. Bɛ yi kɔrigi piɛɣu na ka ŋahiri o mi, lari biliha niŋ o a ni tumda shɛli. Ban bi mi ni nyɛvili maa yiya, ka ku kpaari azaaba, ku kpaari azaaba. Asiya daa nyɛla ŋun pii Naawuni sani bɛŋbu ka zaɣisi dunia. Paɣaba anahi ka Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛla ni dunia zaa paɣaba so bi pali shee bana. Paɣaba ban n pali hankali polo ni yɛli pali maa ka virginity polo. Paɣaba anahi ayi so ka bi tooni. Lala paɣaba anahi maa bɛ ba yi yila Anabi Muhammadu yiŋ na. Bɛ ba yi yila Anabi Muhammadu yiŋ na. Bɛ piligu n-nyɛ Asiya bintu Mazahim. Asiya so ti yɛli ŋɔ, ŋun pahiri ayi m ma bi Musulimi ŋuni nyɛ Naana Mariam, Anabi Isa ma. Ŋun pahiri ata n-nyɛ Khadija, Khadijatu wa ma adraka ma Khadijatu hazzuha min asharafi hazzuha, Khadija, Anabi maŋmaŋ tuuli paɣa. Ŋun pahiri anahi Fatima, Anabi bidɔɣiro. Paɣaba anahi ŋɔ, paɣaba anahi ŋɔ, m ma bihi Musulimi wallahi Naawuni tibigi ba. Naawuni o tibigi ba. N di ba Naawuni bi paɣa n-daa bala, amaa ka o paɣ ni o kpi na gaaba ka lee wuhi Naawuni sani, o deela Kiyama tabili, a mi bi dii li tabili, di zuɣu ka a bɔri a dunia. M ma bihi Musulinima, wallahi ti labina afa maa yɛtɔɣa puuni, ad-dunya ta'a, ad-dunya sa'a, ij'alha ta'a. Dunia maa ni ku ʒiya maa, kpuɣinli hawa yini ka a ʒini di puuni maa. Zaɣila, zaɣila, o niŋla yuma ŋ-ŋɔ, subhanallah, yuma maa di be chuɣu ka o beni. Biɛɣu maa yi kul neegi, a ni nya dabisili kpɛya, dabisili yiya, dabisili kpɛya, dabisili yiya, gballi ka di hura miriti ma. Alijumaɣa zuŋɔ, tɔ zaŋ chaŋ saha biɛla ni alijumaɣa n-lahi bala, daadama m-miriti Naawuni maa. Yuma n-chani shɛm maa, Kiyama n-chani maa, dunia ka daadama di kpe voobu guri yim, ka bo ka n Duuma Naawuni daba nya ka piiri dunia ka zaɣisiri Kiyama. Bɔ m-be dunia maa puuni? Ad-dunya saa'a ij'alha taa'a ka yi ni an-nafsu tammaa'a. Wallahi afa maa yɛtɔɣa maa di niŋ muhimmi pam, amaa saha ku tooi karili shee zuŋɔ dali ka ti yɛn tuɣili. A nya suhu ŋɔ, an-nafsu tammaa'a, suhu ŋɔ nyɛla din mali kɔrisi bɔri binshɛɣu kam. A yi chani yubu ti li. Di zuɣu n daa yɛla bakɔi din gari al-mughriyat, yɛl shɛŋa din yɔhindi niriba maa, di puuni nyɛ al-hawa, suhuyurilim. Daadam kuli yɛn suhu maa, an-nafsu tamma'a, suhu bɔrila V8, suhu bɔrila, subhanallah, ka suhu maa kuli yɔhim ninsal lala halli ka o ti ku ŋme so marafa n-ku o liɣiri zuɣu, ka bi mi din be Kiyaama, subhanallah, zaŋ kpa kpibu ŋɔ polo, di so nyɛvili. A kana Kiyaama, ka n Duuma Naawuni dabili ka o dola naara di o nyɛvili, yɛlli m-bala. Yɛlli m-bala m mabia, yim dunia ka bi di so nyɛvili. Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛli ni man qatala usfuran abatha, ŋun kam yi ku noombili yoli, ŋmani ʒee n-nyɛ o, sakpali lɛɣu n-nyɛ o, m-bambo hali baa nɔɣu, ka a ku tooi taai n-ku o yiŋ yoli ka zaŋ o labi ka chaŋ. Anabi ni noombili maa ni kana biɛɣu ni Kiyama nti yɛn Duuma Naawuni, Haadha alladhi qatalani fi dunya fas'alhu fima qatalani. A dabili ŋɔ maa ŋuni, inna abdaka haadha qatalani wa lam yaqtulni manfa'a. A dabili ŋɔ n-daa kuma ka anfaani shɛli mi zuɣu ka o daa kuma. A yi kuma, o daa kuma maa gba zaŋ ma di bim di wumiya, nyini Naawuni ni baligi shɛli ti ti m-bala. Ka bɔ zuɣu ka o ku kuma bahi yoli? N Duuma Naawuni, deemi n hachi ti ma noombila. Man qatala usfuran fi dunya, noombila, noombila. Ka n Duuma Naawuni yɛn niŋ dimbɔŋɔ fukumsi biɛɣu ni Kiyama din ti be ka ninsala Abu Dharr al-Ghifari wa mini Annabi Muhammadu n-ʒiya, ka piɛla ayi biŋkɔbiri ayi gbiri taba, ka bɛ gbiri taba. Ka Annabi ti bɔhi, Ya Aba Dharrin atadri alama tantatihan? Abu Dharr, a mi din chaŋ bɛ gbiri taba maa? Ŋɔ ni, Allahu wa rasuluhu a'lam, Naawuni mini o tumo ko mi, man bi mi. Anabi ŋɔ yɛtɔɣa, N Duuma Naawuni ŋun mi din tuɣili ba, wasayaqdi baynahuma yawma alqiyama, o ni niŋ fukumsi bɛ sunsuuni biɛɣuni Kiyama, biŋkɔbiri ayi. Ka a zaŋ marafa ŋmɛ n-ku n Duuma Naawuni dabili dunia zuɣu, ka a niŋ dabara n-di n Duuma Naawuni dabili nyɛvili dunia zuɣu, ka bɔri ni di chaŋ yoli abadan Naawuni zuɣu a ni kpi. An-nafsu tamma'a, suhu ŋɔ maa di nyɛla din mali kɔre m-bɔri binshɛɣu kam, awwidaha al-qana'a, biɛli shɛli Naawuni ni pun ti a ŋmaligim li wuhi a suhi. Naawuni ti ma shɛli taribu m-bɔŋɔ dabisili paai puuni, n nyamma nyɛla kpalimbili kɔbiga paɣa Naawuni, n nyamma nyɛla kpalimbili tuuli paɣa Naawuni, biɛli shɛli n Duuma Naawuni ni zaŋ ti a maa, paɣili li ka zaŋ li wuhi suhu maa. Ka suhu maa kpaɣi. Amaa m mabihi Musulimi, ka nyin dee bi niŋ dimbɔŋɔ, Laa ilaha illallah, nyama sokam ni o dini, yɛltɔɣa bahigu, Nabiyullahi Sulaiman, Anabi Sulaimana, ti zaa mi ni o daa wumla binvuri yɛltɔɣa, ka Anabi Sulaimana nyɛ chɛrili, An-Namla, m-be mutala, Wɔliginsim laa be di puuni, ti malila An-Naml, ka mali An-Namla. An-Namla ŋɔ chɛrili zaɣ gaŋ mali An-Naml maa chɛra, afana ni yufraku baynaha wa bayna mufradiha bi-taa, bɛ ni mali shɛli wɔligiri zaɣ gaŋa dini nyɛ taa o yi ti kpe shɛli ni An-Namla. A di labi Alkur'aani maa puuni gba Naawuni tahi li lala. Saha shɛli Anabi Sulemaana nim ni kanna, qaalat namlatun, di lahi karili, qaalat namlatun ayyuha namlu, bee ka chɛrili qaalat, qaalat namlatun, ka chɛrili yɛli ayyuha namlu, yaa yinim chɛra. Waligimsim din be di ni m-bala. M ma bia Musulimi, n ni bɔri shɛli maa, ka Anabi Sulemaana gbaai chɛrili m-bɔh o, yuuni polli bindira diba lan saɣira? Bindira diba lan saɣira ŋɔ ni habbataani kɔtomsi ti. Kawan biɛlima dibayi, yuun ŋuni maa zaa, ka Anabi Sulemaana ŋun nyɛ kaman chuɣu ti o vuhim, ka bo koliba n-gbaai chɛrili maa niŋ di ni, ka piigi bimbiɛlima dibayi n-niŋ n-yoli zaŋ zali. Hal ni yuuni ka o ti yoogi n-gbaai bahi na, ka chɛrili maa luna, ka bindirigu maa zaɣ gaŋa n-guui, ka guui zaɣ gaŋa. Ka o bɔh o, Atakdhibiina ala nabiyillah? A ŋmarila Naawuni daanabi ʒiri? A bi yɛli ma ni bimbiɛlima dibayi n-saɣira yuuni, ka wula ka n zaŋ a niŋ yuun muni m-bala ka a dila zaɣ yini? Ŋ-ŋ saha shɛli a ni zaŋ ma niŋ koliba maa ni maa yaa, khiftu an tansaani, wee n zɔrimi ni a ti tam n yɛla ka m minigi zaɣ gaŋa zaŋ chaŋ a ti yɛn tam n yɛla la, a ni lahi minigi ŋɔ maa. Wa amaa yawma kuntu mu'tamidatan ala Allah kana yakfini habbataani, wee dabisa shɛŋa ni daa be Naawuni sulinsi ni n-gɔri n yuŋ maa, biɛli maa yɛn daa saɣiri ma, amaa zuŋɔ ni kpalim maa sulinsi ni ŋɔ maa, n zɔrimi ni a ti tam n yɛla, lala zuɣu ka m minigi zaɣ gaŋa ka chɛ zaɣ gaŋ ŋɔ zaŋ chaŋ a ti yɛn ti n yɛla ŋɔ maa ni lahi saɣi ma yaha. Bɛ ni buɣ o ka o mi dimbɔŋɔ ya ka hankali be. Ninduma Naawuni dabili ni a baligim binshɛɣukam zaa na Naawuni ni baligi ti a yaa tarigi bala n-wuhi a suhu ŋɔ awudaha al-qanaa'a ni yɛn doli luɣ shɛli polo m-bala. Naawuni chaɣ ti nyɛvili yi bi tumdi hala dama din kpalim bala maa. Biɛɣuni n yɛm mi jina kpiya dali Abdulwasi kpiya amaa ŋun ŋɔ bihi ayi ka o na ma o na ku kpi. Lala ka biɛhigu maa ku chana m mabihi Musulimi Naawuni tim ti bahindi suŋ. Mabihi Musulinima ti yɛn doli luɣ shɛli polo m-bala. Daadam kam kpiimi kiyaama, ŋmaligi kpa kiyaama, amaa paa n-doli ŋɔ ka a yɛn yɛli, Bahi yuli kiyaama pam, a a tuuntumsa n-yɛn wuhi. A tuuntumsa chɛ ka a kiyaama bɔbu n-zooi gari a dunia. Wallahi, binshɛɣukam Naawuni ni baligi ti a dunia maa ni, a yɛn yimi ka chɛ li. Binshɛɣukam n Duuma Naawuni ni ti a, liŋnim daa be yiŋɔ ka n ni tooi boli bɛ yuya, amaa Naawuni zom ba nambɔɣu, bɛ so bi yi ni binshɛɣu naɣila gumdi mini kahiŋga maa. Guhim gumdi ni gahinga zaa mala o n yɛ ka chɛ ŋɔ, o n yɛ ka chɛ ŋɔ, n ba Naawuni zom ti mini ba zaa nambɔɣu. N yɛn niŋla adɔɣa ti ti mabi so ti ni daa moli ti molo maa ni ti bɔri sɔŋsim maa. Wallahi di ku niŋ o nyaɣisim gba ni yi boli o yuli. O mali o muɣisigu o mini o Duuma Naawuni sunsuuni ka o kana nti bo 2000 ti ma. Wallahi nyam lahizibu, ninvuɣ yino n-sayi ni 2000. Ka o gba sayi ni o zaŋ 2,000 maa na 4,000 ka bɛ ti biɛla biɛla maa ka di gba yiɣisi 2,000, 6,000 ka ti nya ka di ku be ti nuu ni, amaa di guui 2,000. A nya lahizibu din bala la sa din daa yɛn naagi 2,000 daa lahi guui li. Di wuhiya ni ban kuli sɔŋdi maa baŋ ni o ninvuɣ gbala bi kpe. Amaa ti paɣ Naawuni, dama Naawuni daba Anabi ni o daali umma puuni ninvuɣ shɛb bɛn bi bɛn vuui ka be yɛlimaŋli zuɣu, Laa tazaalu taa'ifatun min ummati ala al-haqqi mansuuriin hatta laa yadurruhum man khazalahum hatta taquuma as-saa'a. O daali umma puuni shɛb bɛn ni be vuui ka ku tam yɛlimaŋli zuɣu, chuuta niŋdiba yi bɔra ban niŋ ba chuuta wula, di bɛn niŋ ba chuuta shɛli hal ka n Duuma Naawuni fukumsi ti ka bɛ zuɣu na. Ka bɛ zuɣu ma bɛ musulinima, lala ti ma bia maa, o mali o muɣisigu o mini o Duuma Naawuni sunsuuni, Naawuni baligimi ti o. O ni bɔri shɛli maa, Naawuni tib o li, o mini o paɣa, n Duuma Naawuni tim ba suhudoo, o zɔnzo n-gili puuni, Naawuni guli o ka chɛ sarati. Yim ka o paai ma na, o mini o daamiliya paɣa nti bo 2000 maa zaŋ ti ma. Naawuni yom o samviɛlli. N Duuma Naawuni daba ban sayi ni biɛlabiɛla maa zaa, Naawuni yom sokam samviɛlli. N Duuma Naawuni mali sokam bukaata. Naawuni tim ba bɛ ni bɔri shɛli ka gu ba ka chɛ bɛ ni zɔri shɛli. Di zuɣu n yɛn zaŋla 2000 maa zaŋ bahi n Duuma Naawuni daba ka ti naan pali ʒii maa. Ya mi jina bɛ a deei ya. Abba, a yaa kuli yɛla a ʒe a na ti yi gba gba deei li. Di zuɣu lala o a teei mam maa, subhanallah, o daa dɔɣi ka yɛn suhi bahigu. Di zuɣu m mabihi Musulinima, molo dibayi m-bala, yuuni kam bee dabisili bakɔi kam yi mi li. Ti sɔŋsim maa Naawuni yiko puuni ti gu ti la 2000 ni ti nyɛ chinaayi. Di zuɣu lala 2000 maa n Duuma Naawuni ŋun deei li, ninvuɣ yino yi deei, niriba ayi yi deegi, n suhira n Duuma Naawuni tim ba alijanda. N Duuma Naawuni tim ba alijanda, n Duuma Naawuni tim ba alijanda, n Duuma Naawuni tim ba alijanda. A dabipaɣ daa nyuhi baa kom ka a ti o alijanda. N Duuma Naawuni 2000 m-bala ka bɛ yɛn ti li, Naawuni bɛn ti li yom ba saŋ viɛlli, tim ba alijanda. Di zuɣu. 2000 maa n-kpalim, Naawuni yiko ni ti yi nya li, zuŋɔ dali ti ku lahi yɛli di yɛtɔɣa m-bi di tabili ni ti nya li. Naawuni baligim li ti ti, amaa Naawuni zom ti nambɔɣu. Molo din pahiri ayi Nabtina, Kanvuli Nabtina maa, bɛ yɛn me gbala maa luɣ shɛli polo maa, man daa booni la Kanvuli Tuunaayi ni ayi Nabtina fɔŋ m-bala. Di zuɣu Nabtina maa, ti suhiri Duuma Naawuni tiri ba Asambuli maa mini ban suli maa zaa ni ban suli maa Naawuni tiri ba alaafee. Bɛ bɔri, bɛ yɛn ni ti yɛli n Duuma Naawuni, dama a nya lahizibu. Bɛ ni daa tooi mɔɣi bihigu maa, bɛ daa toola ti di pu yini, ka kana nti zani ni n-gba blocks maa zaa. Di ŋmaya, di zuɣu pumpɔŋɔ ti ku bɔrila yɛla ayi maa, zujuŋ, mɔɣi bihigu ni simiti. Ni bɛ ŋmarisi block maa ka vaai ti bahi di zuɣu, domi ka bela ka di yɛn ŋma. Kpaliŋ maa galisiya pam. Di zuɣu n Duuma Naawuni daba, timiya mɔɣi bihigu. N Duuma Naawuni daba, timiya simiti. N Duuma Naawuni daba, sayanimiya luŋ ni niŋ alahizichi suko bini maa ni na. A yi ku tooi n dam bala ka di tum tuma maa, ti bi zaɣisi ni bakɔi dibayi sunsuuni ka blocks maa laɣim viɛnyɛla, Naawuni mi yiko ni din laɣim ka chaŋ ti bahi mɛ gbala maa, ka lahi baŋ ti yɛn taɣi luɣ shɛli polo yaha. Ti niŋdi adu'a tiri asambuli maa ni maa, o zaŋ niŋ ti alahizichi suhu ni o tima, Naawuni ni yo saŋ viɛlli. Paɣiba ayi gba lahi zaŋ niŋ li ti ni bi bɔrila adu'a. N Duuma Naawuni yom ba saŋ viɛlli. Naawuni mali bi bukaata. So gba zaŋ 100 cedis ti o ni o ti Abu Sa'id 30 ka tima 70 be o. Naawuni ni yo saŋ viɛlli ka mali o bukaata. Ti suhiri n Duuma Naawuni, ti suhiri n Duuma Naawuni, Naawuni mali sokam bukaata. N Duuma Naawuni, ban tabiri maa, tabimi bɛ yɛla ti ba. N Duuma Naawuni, ban sɔŋdi maa, sɔŋm ba dunia ka sɔŋ ba biɛɣu ni kiyama. Naawuni di chɛ ka bɛ wahala bahi yoli. Molo din nyɛ bahigu m-bɔŋɔ. Ti ni na yɛn zaŋ shɛli bahi m-bɔŋɔ maa, Naawuni yi chɛ ka Iimaani Da'wa Group TV maa, Atandali kam yuŋ kuriga anii, bɛ yɛn ŋmɛla afa so bɛ yɔŋ ka booni o ni Afa Mutala, Kumbun ka o yina. Ka o waazu ka bɛ ŋme kuriga anii zaŋ chaŋ kuriga awɔi n-neei biɛɣu Atalaata asiba kuriga ayopɔin ka lahi labi ripiiti li. Naawuni paai Atalaata maa mi yuŋ ka bɛ ŋme ti daalifa titali so bɛ yiŋ ŋɔ Afa Huseeni Jiima, o kpee kani ma m ba m-bala, a ba bi paai m ba. Ka yɛlimi ni o paai o ka chaŋ mi ka nya o a ni o fu nyaaŋa yɛlimi ka nya nya a naan baŋ ni o bi yi nyaŋ na. Di zuɣu Atalaata maa yuŋ kuriga anii ka bɛ ŋme Afa Hussein Jima gba dini zaŋ chaŋ kuriga awɔi n-neei biɛɣu asiba alaaba kuriga ayopɔin lahi labi ripiiti li yaha. N-tɛha lahabali din na ka ti m-bala na din ti tuɣiya na di ti lahi yɛli li. Doctor Muhammad Al-Awwal o din ni yɛn kana saha shɛli Afanim maa zaa din ni yɛn kana shɛm. Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni niŋmi ti katari, n-dima Naawuni ti suhira, a daba ban tabiri a daadiini tabimi bɛ yɛla tima. Iimaani da'wa group nima Naawuni niŋmi alibarika niŋ bɛ ni, ban tabiri maa zaa Naawuni sɔŋ ba, ban sɔŋdi maa n-dima Naawuni sɔŋ ba, TV maa Naawuni guli li ti ti, TV shɛŋa din be tiŋgbani ŋɔ ni zaa Naawuni guli li ti ti, n-dima Naawuni deemi ti suhigu fil aakhirati hasanatan. Eeh ma di nyɛ bahigu man na bi paai. To Alhaji Fisko ni o yaaŋa ni ti sɔhi a dɔɣi ti o yuli Hawa, Naawuni mali mo bukaata. Dama Naawuni tim o alaafee, o ni bɔri shɛli Naawuni tim o, o ni zɔri shɛli Naawuni guli o ka chɛ li. Yi nya lahizibu? Wallahi jɛŋlima kuli la jɛŋlima maŋmaŋa. Naawuni tim o alaafee ka pahi alibarika o nyɛvulli ka o zaŋ sɔŋsi o kuɣili, o chɛ ka bɛ kuɣili ma. Program maa ni o bi bɔri ni di zani ka zaŋ o sɔŋsim ti na. Limam maŋmaŋa, m ba limam maŋmaŋ m-bala o. Di zuɣu m ba limam mani yɛn niŋ ma dahadolo, n yɛn kabila ti niŋdi ma dahadolo. Naawuni deemi ti suhigu. Jaŋ limam Naawuni ti o alaafee. Jaŋ tiŋgbani maa zaa Naawuni guli ba ti ti. Dama Naawuni deemi ti suhigu. Hada wa billahi tawfiq. Ti manima m ba Naawuni ti m ba alaafee. Naawuni chaɣ ti bɛli ba chaŋ katiŋa. Naawuni chaɣ ti mini ba zaa bɛli tab chaŋ katiŋa. Ti suhiri n Duuma Naawuni ti ti ba nam ban nam tuɣili Naawuni chɛli bɛ taya. Duuma Naawuni zom ba nambɔɣu. Hada wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah.